Alright, ladies category mga idol, final hit. So, nandyan po Zaira Paco, Laila Goro, Sofia Naparan, Kakay de la Vedra. Alright, there we go. Wow, la Zaira Paco whole shot. Wow, Zaira Paco. Kakay, Aliana Barciana, Laila Goro. Dayon si Rona Sibayan. Zaira Paco pa rin. Ayun, grabe, breakaway oh. Kakay, Aliana, Laila. Grabe pa. Ilisip directed catch si Zaira Paco. Hoy, Laila Goro is down. Relax. Wow, Zaira Paco mga idol. Gandang panimula ni Zaira Paco. Walang ka-pressure. Woo! Grabe. Grabe Roda. Wow, Sofia. Hoy, Laila Goro. Another down, Laila Goro. So, basta masugdan yung tumba, medyo haoy na yun. Zaira Paco. So, last position, Laila Goro ng idol. Kaduwagin siya na tumba. Zaira Paco, nagkinutin niya nagpagod ang iyang left side ng tilo kaya yung ibitay-bitay na pirmi. Wala napiktahan siya sa pagitumbal niya kay Nas Lubis. Grabe no? Uy, grabe injured mga idol, bro, leading mga idol. So, Napiktahan siya sa parang baliwala lang. Grabe. May injured pa yan mga idol ha, grabe ha. Grabe ba? So, partida. So, partida pa mga idol ha, may injury pa si Zaira Paco mga idol, ang kanyang kaliwang paa. So, bagsak siya kanina sa Nubis. Laban sa mga lalaki. Oh, grabe oy. Gabitay ang tail ha, pero leading mga idol, breakaway. Kakay de la Vedra, ikadua. Aliana Barciana. Wow, Sofia Naparan. Rona Sibayan. Nakuha si Rona. So, still leading pa rin mga idol, Zaira Paco, followed by Kakay de la Vedra. Same position. Grabe oh. Tagsara ka na lang, igol na itabag kung magambyo. Grabe no, atong 20 years old na Zaira Paco. Pride of Municipality of Linoy, Zamboanga del Norte. Once again, Kakay de la Vedra, Balay City. One-third. Aliana, Sofia Naparan, Pakana yan tolo, hala ka. Sini. Ayun, pakana yan tolo. Grabe oy. Oy, Girona. Ang champion for Ladies category for Filipino Motocross is Ayun, checkered lap, champion mga idol. Zaira Paco. Woo! Grabe, may injury pero nag-champion pa rin. Grabe.
Grabe ay. Congrats Saira pa ako mga idol dito sa Kinugitan ni Sammy Sorintal. Lalo tayo race. And then, Kapoy sa amin. grabe. Sama-sama sama. Kakay de la Vedra. Pero sa scoring ano, layo ni si Kakay. On second, Kakay de la Vedra. Aliana Barciana, Sofia Naparan. Alright. Ulay good si Saira Laila Goro. Hindi pa yung tumahan.